Бүгүн Саха Республикатын Ил Дарханыгар кандидаттар босхо эфиргэ тахсар бириэмэни болдьостулар. Жеребьевка көрүҥүнэн барбыт болдьоһуу саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа ыытылынна. Манна биэс кандидат, ол курдук Егор Борисов, Александр Максимов, Эрнст Березкин, Гаврил Парахин, Виктор Губарев бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн эфир бириэмэтэ ыйыллыбыт кэмбиэртэри талан боротокуолга илии баттаатылар. Босхо эфирдэр түөрт нэдиэлэ устата саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа телевидениенан уонна араадьыйанан биэриилэригэр тахсыахтара. Кандидаттарга уопсай бириэмэтэ 300 мүнүүтэ буолла. Ол 300 мүнүүтэттэн аҥара кандидаттар бу дебаттарга берилиннэ. Бириэмэ аҥара кандидаттар бэйэлэриттэн агитационнай материалларын ролик быһыытынан дуу, обращение быһыытынан дуу туохтууларыгар ананыаҕа. Оттон жеребьевка бириэмэтэ уопсайынан түөрт этап түөрт нэдиэлэ буолар. Это биллэрин курдук быыбар күнэ буолуо сүрбаҕыс күнүнэ агитационный период саҕаланар.